Nchenko batebiga abagusi baminto nabatebi naende moiso onde naende nabatebi rero anga batebi ng'a obogambi obwagusi nko obosari more. Kiara ngochengera more mono oborai borabase gocha koba obobe. Iga amang'ana narora rero inche nanya korora iga iga, inche nabatebirie abagusi baminto naende abagusi ba Kisii County naende nkobatebia ntagete mbatebi naende I hope ng'a naende tincha kobatebia erinde abanto aba akorigia oborai abande kaba mbarete obonyire county eye. Nabarigereirie ngoika kaba barete obonyire county eye kiara ebikoro biabo bire ebikoro bia ekiana. Ebikoro bire completely ebikoro bia ekiana ekiagera meeting ere yabaswati. Aye omotu onye ndiyo okore egasi omotu okore egasi borongo kabisa ore omonto ore nomo. Nkiagora korigia aba muri abasinini abande banywete amaru abande bari oiro chiko babeke esaba ngina baikaranste gati abangina baikaranste batete ko ukwanira no mongino ndo mwabo yani igonga kibono nga kiota getai. Yani nga wikabworo kinga nayo isaining abantu bande baiseng. Igo ontagete ko bateba bagusi baminto nga nchetinko gendere kabire naende yiga abayigeranye n'abante kabire mochi gwakera chikura abayiga mbaisaini completely. Mbaisaini baito naende mbaisaini abagusi abanywa kontegerera montegerere abambaisaini completely. Ngosari more egesa kuketo kyo mugusi onye moko toko chora abante kabire.